Nyob zoo ib tsoom txhua leej txhua tus sawv daws uas zoo siab hnub no nej tseem tau tuaj ntsib peb saum peb lub channel saum huab saum cua ntawm no thiab. Zoo siab tshaj plaws uas nej ho tau los sib ntsib peb ntawm no. Hnub no ces kuv yuav coj peb los hais ib tsab xov xwm uas nws kub thiab hnyav heev kawg nkaus nyob rua xyoo 2022, 23 ntawm no na. Lub sij hawm no ces yog ib lub sij hawm uas txaus ntshai thiab kub kawg nkaus nyob rua ntawm uas lub teb chaws Ukraina thiab lub teb chaws Nga ntawm no, nkawd ob lub teb chaws uas tab tom sib ntaus sib tua rua hauv peb lub teb chaws tam sim no ntag na, tsis yog puag thaum ub, ho tam sim no peb tseem nyob hlo ntawm tam sim no ntag. Lub sij hawm tam sim no ces ua thaum uas Nga tawv nkaus Ukraina ntawd ces kuj tsis yog hais tias Nga txhob txwm tuaj tua Ukraina, vim rau qhov hais tias lawv muaj ib lub Liên Hợp Quốc hu hais tias NATO. Lub NATO ntawm no ces nws yog hais tias tsib lub teb chaws los ua sib koom ua ke es bảo vệ hòa bình xwb. Tiam sis tam sim no ces lub teb chaws, tam sim lub Liên Hợp Quốc NATO ntawm no ces nws ho yog tag nrho cov teb chaws me uas nyob ntawm Nga ib sab teb chaws ntawd. Ces Ukraina kuj yog lub uas kawg nkaus uas tsis tau gia nhập NATO ntawd. Ces lub sij hawm no ces Ukraina tseem yuav gia nhập NATO ces Nga thiaj li tuaj tua Ukraina na, tsis yog hais tias Nga txhob txwm tuaj tua Ukraina. Yog hais tias Nga, raws li nej sawv daws tau pom hais tias Nga twb nqa vũ khí thiab nqa tej phom tej npoo tuaj rua tom uas Ukraina ces Nga yeej yog tus uas tsis yog thiab yeej yog tus uas txhaum loj kawg nkaus rua hauv teb chaws, rua hauv lub ntiaj teb no lawm. Tiam sis mas rau qhov hais tias Ukraina nws twb gia nhập NATO ces lub sij hawm ntawd ces tag nrho ntawm Nga ib phab no ces puav leej yog hais tias cov teb chaws puav leej yog hais tias kẻ địch xwb, ces kuj tsis yog ib tug phooj ywg hov twg kiag li. Ces Nga thiaj li npau taws, Nga thiaj li tua Ukraina. Yog hais tias Nga tsis tua Ukraina ces tag nrho Nga lub teb chaws yuav mag lub cov uas Liên Hợp Quốc NATO ntawm no coj mus npog tib si Nga, ces Nga yuav tsum mag npau vais lawm ces Nga mus tsis tau qhov twg, ces Nga yuav xwm xum thiab Nga yuav poob mus rau qhov chaw tsis zoo. Ces lub sij hawm no Nga thiaj li tuaj tua Ukraina kom muaj ib txoj kev nws tawm mus sab nraud thiab. Rau qhov tam sim no ces Miv kuj tuaj pab Ukraina thiab, tiam sis mas Miv twb pab tsis tau. Tam sim no Nga muaj ib lub npoo uas nws hais tias có thể tua tawg tag nrho ib sab ntiaj teb no na, muaj ceem kawg nkaus thiab txaus ntshai heev kawg nkaus sawv daws. Yog tias peb cov teb chaws Nyab Laj ntawm no tam sim no yog tias peb tseem uas nyob puag nram qab teb no, yog tias txawm hais tias Nga lub teb chaws ntawd nws tso ib lub npoo no ces tag nrho peb lub teb chaws Nyab Laj no los kuj tau tuag tag tib si thiab sawv daws, kuj tsis ciaj kiag li. Tam sim no yog lawv tab tom dự đoán hais tias yog hais tias yog lub teb chaws Roob Kuj ntawm no yog nws rov qab tuaj tua Việt Nam ib zaug thiab, ces lub sij hawm no ces Việt Nam yuav tsis muaj leej twg tuaj pab lawm ces Việt Nam yuav tsum tự phấn đấu xwb. Ho ntawm lub teb chaws Ukraina ntawm no, lawv tus uas tổng thống Miv ntawm, lawv tus tổng thống ntawm no, nws tsis yog ib tug neeg laus, nws yog ib tug muaj ntsis hluas tsawv ces nws kuj tsis nắm bắt tej chiến đấu ntawm no tsis tshua heev puas tsawg thiab. Tiam sis tam sim no Ukraina, tam sim no Ukraina twb tua tsis yeej Miv li lawm ces, Nga li lawm ces tam sim no ces Ukraina tab tom nws yuav yeej tsis kam đầu hàng kiag li thiab. Ces tam sim no peb ho mus sib ntsib li no xwb, muaj lwm lub sij hawm peb mam los sib ntsib dua, kuv yuav los tham rau peb tam sim no. Yav tom ntej no vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv thiab peb pab sib nyiam na. Ua tsaug txhua leej txhua tus sawv daws.